Le Pa Martin Khamte kiang khawng dal a, Nungul Limte kiang khawng ah omkhawmna vive kinei manin ah, ka gitna uh sang tawm zaw in ah dah tu mah ung ci maw. In ahi zongin ah hih tantan hong pai khempeuh tung ka lungdam hi ci, lungdam nong ko masa ing. Topa'n thakin thupha pia hen. Ko tutung tuni bang zong i sawmbatna a diakin ah, i siapa siapipa pen amah Kawl ah zumpi ah om hi in ah, tua ama lem hun hun a kingak pen giugiau hi in ah, bang hun teh lem tam maw ci in ah zong, lungsim sung kikoih giugiau in, ci mai ning, sia teng hong kim theih limlim ding kilunggulh ahih manin maw. Tua ziakin ah, a kiam khialkhial hi in ah, tukal siapa pen amah Cikha ah, khangno, ZBCM khangno thusinna, amah tua na kihel thei manin tua lai ah, tu lai panin ah, hih lam, khua lam hong bang thei ding cih thu a om ciangin ah, ni nih ni zingsang khawng a, tua vai khensatna a nei vat ka hih manun ah, kuamah kigen khol zong om lo, kigin khol lian zong om lo hi in ah, tun bang zong, Kawl ah ka sanggamte bang uh zong, bangmah kigen lian, ka gen uh bel gen ung, lai ngah lian lo ahih ciang a, ahi tantan tawh ci in ah, laikhaksa khawng a kikoih a muh tantan bua, kiaukeu khawng a kiphuza bek in.